Ассаламу Ӏалайкум, сан нохчий вежарий, йижарий. Вайн тахана хӀокху дуьненахь уггар а коьрта хаа дезаш долу хӀума хӀун ду? Иштта сайн кхетамца долуш долу хӀуманна цхьа билгалъеш гайтаме дилла суна. ТӀаккха, хьажийна, хӀокху дуьненан юкъараллин иштта долуш долу хӀума дуй, и девзаш верг кхетар ву къамелах а, аса кегийрхой, кхин уьш кхетар бац. ТӀаккха тахана вай хьал муха ду шуна аьлча, хьажалаш, именно айса хьош болу некъ эр ду-кх ас. Тахана аса охьа а хиъна, тхан байракхаш ваьхкина, шу уьш ю, вуьш ю бахарх, и цунах цхьа пайда болу зулам долу вайна хаьа. ТӀаккха хӀинцалц ас иштта эцу тӀехь, таханех хьо иза яй, важа яй бохуш дуьйна ас и къамелаш, да, ас и ала дезачу догӀуш аьлла ду. Делахь а вай пачхьалкхана, тӀаккха вай тӀейогӀучу ханна дуьйна иштта цхьа пайда дац-кх. Ас лелийнарг, дог эцаш хӀокхара иштта дуьйна, и цхьацца даьсси, цхьа ца догӀуш долу къамел, муха хилчий дуьйна, иштта и до дела, иштта хӀокхара сайна иштта цхьацца ямартлонаш лелийна дера. Иштта оьгӀазъяхаро дуьйна, иштта оцу некъа тӀехь алсам барт ца дуьйна, къинхьегамаш. Ткъа тахана вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, кхетам болуш волчуьнга дуьхьа боху ас деш къамел ду хӀара. Вай тӀейогӀучу ханна, тӀаккха вай тӀекхуьуш болу кегийрхой, оцу некъа тӀе гӀур болу агӀо ян еза. Муха ян еза? Тахана хӀокху Евромахкахь дика дин девзаш, кхетам болуш, дика Ӏилманчаш бу вайн. Дин дика ду. Цхьа а шеко яц, дин оьшуш ду вайн. ТӀаккха юха оцу дин тӀе вайна хаа дезаш дерг хӀун ду дополнительный, сан кхетамца. Делахь, ала дашна, хьо цхьа доьзал кхаба гӀерташ велахь, и доьзал шала ца балайта, и доьзал меца ца бита. Цуьнан цхьаъ рицкъ даккха меттиг беза хьуна, шолгӀа и доьзал чохь кхаба хӀусам еза-кх хьуна. Ткъа и мохк а вай хӀусам ю, ю-кх вайн иза. ТӀаккха, ала дашна, цхьа неӀ кор доцуш, цхьа чу мох хьоькхуш, цӀено хилча, доьзал шаллур ма бу хьан. ТӀаккха дика ца хуьлу иза. ТӀаккха цундела вай махкахь долуш долу хьал, и мохк кога хӀоттабар, цуьнан эшалла кхочушъяр, вай тахана, о, жихӀад, цхьа динарг иза ненависть дӀадекъа деза, схьадекъа деза бохуш дуьйна, хьердаьлла нах санна, вай нагахь санна дӀагӀертий, тӀаккха вай и цхьа неӀ кор йоцу хӀусамехь, тӀаккха хьайн цхьа доьзал шийла кхобуш муха хир ву? Иштта оцу гӀолехь хир ду-кх вай. Цундела и коьрта Ӏалашо хета суна уггаре а дуьйна. ХӀунда аьлча вай кхин тӀе а дуьйна, Евромахкахь, кхин массо а меттехь декъаделла ду-кх вай. ТӀаккха хӀора а дуьйна, шен махкахь хӀусам юха гӀерта-кх вай, ала дашна гӀертий. ТӀаккха шен мохк тӀе гӀерташ ду-кх вайн дог дуй. Делахь а хьуна хьайн дуьйна цхьа кхин ойла ю хьан. Вай дайна хӀаллакдина Дала и боху хӀума дина бохуш дуьйна, хӀокху наха хьуна и коьрте дуьйна, хӀокху цхьацца болчу наха хьуна и коьрте Ӏуьттуш дерг хьан ненависть дуьйна, алсам йоккхуш долу хӀума ду. ТӀаккха оцунна хьан пачхьалкхана хьох пайде, хьох хир, то есть хьох пайде хир бац, хьох и пайда баьлчий, ца баьлчий, церан бала бац, шайн интересаш. Цундела тӀаьхьенна, тӀаккха кхечу пачхьалкхашна хьалха шен мохк, шен нохчалла дерриге и дуьйна цуьнан Ӏалашо йолуш волу адам дуй, терминология эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. Вот и хӀума довза деза вайна. ТӀаккха сол а дуккха кхетаме нах дуккха бу хӀокхахь. Сан кхетам иштта ойла ю эцу агӀор. Делахь а со догӀар дуьйна, и хӀума иштта объяснить дан кхетаме дало дуьйна, истори, кхин ерриге и хронология эр ду-кх вай, и вовшах дӀайийца иштта дуьйна, и корта бац сан, бакъдерг бакъ ду. Делахь вайна хаьа тахана, дуккха а дуьйна хӀума девзаш нах буй вайна, вайна юкъахь. Тера мер доцуш дуккха хӀума девзаш нах бу вайна. ТӀаккха и нах долуш долу хьал хӀума ма-дарра дӀаала, кхин ала ца дуьту. Къаьсттина хӀокху Евромахкахь, тӀаккха вай дуьххьара дерг тӀом болчу хенахь хьабаьхкина дуккха нах бу вайна. ТӀаккха вай тахана оцу нахегара долуш долу диканиг, нийсаниг, пайде дерг дуьйна, и хьаоьцуш хила деза вай. ТӀаккха кхин а хӀорш цхьа кегий хӀуманаш ду вай дуьйна, иза дай, цхьа иза ду, о, дӀадекъа деза, цхьа ненависть, шуна дина, о, хьо сан кӀел етта, везет бохуш, уьш чӀогӀа декъа иза кегий, даьсса хӀуманаш ду уьш. Цундела суна ала лууш дерг ду, аса тахана иштта вай махканна, кхечунна иштта пайде долуш долу хӀуманна, Дала мукъалахь, ас хьаьнгала а духур ду, цкъа хӀокху сахьтехь иштта дуьйна, нахана цхьа тӀе ваха, хьава иштта аьттонаш бац, цхьацца нах зӀене буьллу. ИншаАллахӀ Рахьман, тӀейогӀучу ханна вай иштта аьтту хир бу, муьлххачу хӀокху Евромахкахь пачхьалкхе тӀе ваха, тӀаккха цуьнан цхьа нагахь санна лаам белахь, муьлханиг бу хьажа тӀе а тевжина дуьйна. ТӀаккха цуьнан гӀуллакхе хьажа, иншаАллахӀ Рахьман. Ткъа хӀокху сахьтехь иштта цхьа аьттонаш бац-кх вай иштта йогӀу. Вина я со хӀинца цхьа дӀахӀетташ ву со, делахь а, хӀинца хӀокху дӀахӀетташ волчу хӀокху хан-заман чохь а суна гуш ду дуьхьал, баккъала а дуьхьал, шайгахь цхьа хьекъал долуш, тӀаккха бух хууш, хӀума а девзаш, нах уже тӀегӀерташ болабелла суна, алхьамдулиллахӀ, хастам бу. Аса цхьа юьхьанца, иштта йолуш йолчу ханна, сайн цхьа жимма аьрга гайтар ву дуьхьал, юхабуьйлуш хилла гай суна нах. Дала мукъ лахь, тӀейогӀучу ханна иза нисдийр ду. Юха кхайкхаме дилла суна, хӀора хӀокху Евромахкахь бехаш болчу вай нохчий, кху вежаршка, йижаршка, делахь тахана вайга хьан хаийтина аьлла боху ас. Цхьа а дуьхьал вай хастар дуьйцуш дац. Именно хӀинца и Ичкери байракх ю, иза, тӀаккха оцу байракх аьлла дац иза, байракх сан ю чохь. Вай дерг хӀун ду тахана, и байракх эцна доцу цхьа пропаганда лелийнарш, тӀаккха цхьа канал дина хилийла хьо, я кхидойла ахьа, цхьа масанне хьо оцу хӀуманца связанный хилла велахьа, суна шуьга ала лаьа шуна бала хир болуш хилар. Хьалхе шайн участковый я кхечунна телефон тухий, хаза де хьуна, шайн гӀуллакх делахь, иштта хӀун ду, мила ду аьлла, хатта а хаттий хӀума дича, иза бегӀе хир ду шуна. Шуьга дӀабохуш ду шуна, со цхьа а дуьхьал цхьанне мотт бетташ вац шуна, со цхьаллиг цхьанна зулам дан гӀерташ вац шуна, со цхьанне угроза еш вац шуна, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вай тахана Ӏалашо ерг вай кегийрхой ларба, уьш несачу некъахь нисба, вай тӀейогӀучу ханна махканна, халкъанна пайде хуьлу агӀо, церан чохь доцу цхьа йолуш йолу цхьа ненависть ю, цхьа Ӏовдал. И хӀума доцуш дуьхьал цхьа кхетам болуш уьш хьалакхиар. ТӀаккха цундела, вай мохк ца хилча, вай да а дац, и мохк тӀаккха вай цхьаммо цкъа а гӀаттийна бац, алхьамдулиллахӀ, хастам бу. ТӀаккха Рамзан-Хьаьжа тахана вай халкъа, я ду-кх вай, лааме хьаьжжина и хилар. ТӀаккха баккъала а хӀинца цхьа билгалдаккха вай доладелча, Ахьмад-Хьаьжин некъ вай мехкан са ду. Са хилар хӀун ду шуна аьлча, и оцо гӀаттийна ду-кх вай, са ца хилча адам лелалур ма дац, делла адам лела ца ло, аьлла шуна. И Ахьмад-Хьаьжин некъ бахьана долуш вай пачхьалкх денъяла, кога хӀоьттина массо а агӀор. ТӀаккха тахана соьга цхьацца накъосто дуьхьал хьехар дина. ХӀинца ала дашна эр ду вай, оцу байракх тӀехь цо далийна долуш долу маьӀнаш, масалш, оцуьнан и знакаш ю, и къаьсттина оцуьнан и куйна тӀехь йолу знакаш. Уьш бух болуш хилар. ХӀинцалера бух, дӀу гена-генара бух болуш хилар. Ала дашна, суна уьш цо санна дийца хуур дац, тӀаккха аса сайгара и долор дац. Цундела, вежарий, йижарий, иштта атта дац цара хӀуманаш. Тахана вай цхьана стаганна Ӏиттарш еш, тӀаккха и стаг вай къоман хӀетте массо а мел чӀогӀа дуьхьал дӀахьалаваьлча, и вай мохк дуьхьал гӀатто гӀерташ, кхиамаш бан гӀерташ, эс тӀехь къахьоьгуш хилча, тӀаккха верриг тӀетасавелла хилча, тӀаккха вай накъостий хила деза. ТӀаккха ахь тахана мискъал зарратал цхьа кӀезиг хӀума бен ца дахь дуьхьал, хьоьх гӀо ма хуьлу. ТӀаккха хьан ма ду цуьнан да, цуьнан и хила, то есть и цхьаъ ма вац дуьхьал. Хорошо, хьажал тахана хьалхӀоттийна вай мохк, халкъ иза дуьхьал, хуьлий къийсамаш беш, тера-мера доцуш, хьалхӀоттийна и мохк. ТӀаккха вай тӀекхуьуш ду. ТӀаккха вай тӀаьхьа богӀурш тӀекхуьуш бу. Царна вай гайта дезарг и сохранить муха дийр дара кхидӀа. Цуьнан Ӏалашо хила езаш ю-кх вай, вай царна некъ бита безаш бу-кх вай. Ахь тахана хӀораммо охьа а хиъна хӀокху чохь иза до бохуш, царна ненависть чуьйраш церан ойла а хир яц, бала а хир бац. И мохк, и цуьнан дозалла, и цуьнан кхиамаш муха, уьш муха ларъян еза кхидӀа вай нах пример оьцуш дуьхьал, гӀовттам деш ма дай вай, вайн ца хилла и дуьхьал Ӏалашо цкъа а кхин хьалха йолуш йолчу ханна. ТӀаккха цундела, вежарий, и юха дисира сан, именно Ичкери бохуш долу хӀума, и как террористический организация аьлла дуьхьал, и узаконить дина, тӀаккха цунах спрос хир йолуш ю шуна, тӀаккха уголовный дело дечун, уголовный дело хир ду шуна, тахана цхьа кхано дуьхьал хуьлу-кх, о, сан хӀума дина кӀант дӀавигний, сан хӀума дина дӀавигний, цхьа а бехке вацарий, вообще цхьа а декъахь вацарий бохуш долу хӀуманаш. Шуьга иштта ала боху, кхано нагахь санна аша и бохур делахь шайн гӀуллакхе хӀинца дуьйна хьажа боху, ас шуьга дӀахаийтина, ас сайна тӀедиллина декъал кхочушдина. ТӀаккха юха хьалха тӀом болуш, тӀаккха я шолгӀа тӀом болуш хилла-кх иза ала дашна эр ду-кх вай. Цхьа явно, цхьа даккхий хӀуманаш тӀехь цхьа теракт еш, кхидерш декъахь хилла и вацахь. ТӀаккха Интерпол чохь и вацахь, Дала мукъ лахь, вай зӀене довла аьтту хир бу шу, тӀаккха аса сайн телеграм-канал хӀокху комментарий шу бахьа дуьхьал выставить йийр ю, тӀаккха иштта профиль тӀехь телеграм-канал в описании дуьхьал лаьтташ ю шуна. ТӀаккха иштта болчу нахана вайна тӀе дуьхьал некъ бу, Дала мукъ лахь, вай Ӏалашо, вай муьлхха дуьхьал волуш волу нохчо кӀелхьарваккхий, цуьнан гӀуллакхе хьажий ю. ТӀаккха иштта хӀуманаш ду. Цундела, вежарий, йижарий, баккъала а шу хӀокху хӀуманна тӀаьхьакхуьуш дац, аша тахана лелош долу, тӀаккха, вернее, аша аьлчи, хӀокху иштта цхьацца болуш болчу наха лелош долу хӀума, ВаллахӀи, вай мохк гӀаттар, вай махкана пайде хилар агӀо, цхьа а агӀо бац шуна. ВаллахӀи, таллахӀи, бац. Вай цхьаллига цхьана ден кӀел етташ дац шуна, тӀе етташ дац шуна, вай цхьа а дуьхьал. Вай хаза дин, хаза маршо а дуьхьал, вай нохчийн махкахь ларъеш даха йиш йолуш ду шуна вай. Вай накъостий хилла дӀадодахь. Амма вай накъостий ца хуьлий, вай и хӀоттан болу мохк бохур бу шуна, къаьстина хӀара боху гойтур бу шуна. ТӀаккха вай кхин хьалхе дуьйна иштта цхьа хуьлий, хьалха вала цхьа хьекъал долуш, халкъан лааме хьаьжжина цхьа стаг вай хиллехьара, халкъан лаам буй, тӀаккха пайде болу агӀо. ТӀом бан хила езаш яц вай, делахь и тӀом ца беш, муха дийр дара те аьлла хила езаш ву хьалха волуш волчун ойла. Иштта хӀуманаш ду, тӀаккха хӀинца хӀокху тӀехь сайн къамел дӀахадо ас, ас везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн барт цхьаъ бойла, АллахӀ Дала дикачу тӀехь, кхиамаш тӀехь совдохийла вай. Ас везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай тӀекхуьуш берш а, вай а, ас везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай махкана пайде дойла вай, Дала Ӏалаш дойла вай. Ас везий ду Ӏалик вайн. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.